Snăn msĕ si ti lăn čar Thái Lan anai, tlă mrui mâo sa čô, ñu anăn ăt dôk hlăm lăn čar Thái Lan mơ̆n. Ñu êmuh kâo snei. Ñu lač kơ kâo, hruê phung msĕ si Úc ba ia drao. Leh anăn jing mâo wăt phung ayŏng adei Yuăn hlăm anăn. Ñu lač snei. Brei ih răng, ơ amiêt, ñu lač. Leh mbloh kuih, leh anăn hŏng miêu, msĕ si ñu lač kăn, miêu jŭ, miêu kô̆, ñu ƀơ̆ng kuih ai, ñu lač kâo msĕ snăn, leh djiê ih, amiêt ah. Snăn jing kâo iêu blŭ hŏng ñu, leh anăn kâo giải thích brei kơ ñu. Kâo lač snei, ia drao anei lĕ, ia drao phung msĕ si ayŏng adei mă jiăng drei dơ̆ng mơ̆ng čar Úc dih ba. Anăn ñu rup, leh anăn rup ñu dôk ti sang kơ anei ñu dôk gŭ. Ti iêu mă bi tĭng kâo anei, lu snăk mnuih. Yua hruê anăn ti sang kâo jing mâo bruă. Snăn ayŏng adei drei lu snăk. Snăn ñu lač kơ kâo, ih amâo mâo răng ôh, knŏng ih djiê hơăi mang. Snăn kâo wĭt lač kơ ñu, lač jăk kơ ih mơ̆n. Ƀiădah dŏ anei jing amâo djŏ phung mkă mkăn ôh, phung dơ̆ng mơ̆ng čar Úc dih hriê kơ kâo ti anei, leh anăn đang lĕ ra ñu iêu kâo nao họp msĕ si ti Bangkok kyua kơ klei ia drao. Jing kâo nao ia drao dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam, hlŏng truh ti ala čar Thái anei ăt msĕ mơ̆n. Snăn jih klei anăn, ơ găp nui jih pul, đăm diih mĭn đal blă ôh. Đăm diih mĭn msĕ si amâo mâo klei thâo săng êlam ôh hlăm klei anăn. Brei diih thâo săng. Leh anăn đăm diih bi rŭng hdơ̆ng găp. Đăm diih bi mŭt măl ăl čôñ ôh. Brei diih thâo khăp. Dơ̆ng mơ̆ng phung ala čar Thái anei brei drei nao sa pruih, ruih sa klông, nao sa pruih, ruih sa êlan. Hlei pô thâo ƀiă êlâo, hlei pô mtă, hlei pô mtăn. Tŏ anăn. Drei dôk ti anei. Jing drei ăt hlăm kngan Yuăn klin mơh. Drei ƀuh si ngă, drei thâo hlăm kngan Yuăn klin, drei ƀuh kơ trường duy nhất. Kâo tuôm thâo tŏ anei. Yua yang ngă kâo dôk ti sở di trú IDC kâo ƀuh. Bi čô sa čô trường duy nhất anăn ñu hriê jưh kơtap. Ñu hriê kơ kơbŭt čar gŭm ti ala čar Thái Lan anei. Snăn kơbŭt čar gŭm tŭ drông ñu, tŭ ư kơ ñu. Ƀiădah hlăm tuč ñu luč amâo thâo bĭt phŭn ôh. Snăn mâo msĕ si amai Yuăn khăng brei mnơ̆ng braih kơ phung anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng anei. Ñu êmuh pô rông trường duy nhất. Ñu lač si ngă ară anei trường duy nhất ti anôk ñu dôk, kâo êmuh ơ adei. Kâo amâo lač anăn. Snăn ñu lač kâo amâo thâo ôh pap mñai amai. Anăn Khua Yang Yêsu lač, ih dlăng sa ƀĕ kyâo. Ih thâo ana ñu, ih thâo yơh boh ñu. Ana ñu siam, boh ñu siam. Ana ñu ruêñ, boh ñu ruêñ. Ñu lač kâo amâo thâo ôh. Si ngă ih amâo thâo? Ih dôk hŏng ñu, ñu đăm sang ih, ih mă ba ñu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam. Trường duy nhất nhà báo độc lập, ƀiădah ară anei ñu luč leh. Ih nao ba anak ñu nao sang hră, ih wĭt, ih nao mă anak ñu wĭt sang hră, ƀiădah ñu luč ih amâo thâo. Drei thâo yơh si ngă, jing ñu anăn ñu pia msĕ si đê drei lač. Msĕ si dŏ kơ gah man anăn dua nah mta. Ih ƀuh mơ̆? Drei thâo. Snăn. Jih hlăm klei anăn, snăn. Yua lĕ ih brei răng. Ƀiădah bi anei, amâo djŏ klei răng ôh. Yua dah jing kâo ai ia drao. Nai ia drao. Ñu hriê ba ti sang kâo. Leh anăn mâo wăt phung msĕ si mă jiăng drei. Úc mbĭt anăn. Hơnă. Leh anăn wăt phung mă bruă kơ UN, kơbŭt čar gŭm hriê ti sang kâo. Snăn đăm ih čuai ôh. Snăn lu klei blŭ, đa đa lač mâo huĭ kơ djiê hĕ. Mâo anăn hĕ, ƀiădah jih hlăm klei anăn. Jing tơdah kâo djiê, amâodah kâo hdĭp jing Aê Diê brei leh mrô kơ kâo. Sô̆ kơ kâo. Hlei la Aê Diê iâu wĭt kâo, kâo djiê. Hlei la ñu pia anăn kâo, kơnuk kơna Yuăn klin, rai mă djiê, kâo djiê. Kâo wăt tơdah kâo čang hdĭp dơ̆ng mơh. Mrô kâo sô̆, kâo jih leh, kâo jih. Ƀiădah kâo brei ih thâo, ơ phung amâo thâo săng. Bruă anăn jing djŏ bruă kâo ôh, jing kâo jing nai ia drao, ai ia drao, ñu hriê ba ia drao. Msĕ snăn. Đăm ti čuai ôh. Msĕ snăn. Bi djai drao anŭn kâo jing drao, kâo jing brơi, hlơi pô êngoh, hlơi pô duăm, hlơi pô ruă pơt iêng, kơ phung mơnuih dôk jưh đăp. Anăk Đêga ala tăp mơnuih čư̆ čhiăng ti Thái Lan. Kâo dưm ih mă bĭt anôk djai drao. Ya dŏ digơ̆ mă thâo phung pă anai mŭk kâo, jing kâo jing sa čô nai drao. Msĕ snăn. Snăn lu snăk. Lu snăk. Boh blŭ ñu ƀu jăk mơ̆ ôh. Si ngă ñu pia, ñu mĭn Yuăn dôk hŏng pô, mâo dah hlơi pô hrĕ hŏng pô, ngă kơ anăk Đêga ala tăp mơnuih čư̆ čhiăng drei bi djai. Ƀu djŏ snăn ôh, jing kâo dê kâo nai drao. Phung hrĕ ba drao kơ kâo, jing phung dơ̆ng mơ̆ng văn phòng UN. Msĕ snăn. Snăn phung mă bruă kơ UN, phung mă bruă GRF. Thậm chí phung digơ̆ hrăm bĭt anŭn 28 năm arăng krư̆ ti Hà Nội dih. Anŭn snăn. Snăn găp mơnuih jơpul phung ƀuôn sang. Snăn jih bruă drei ngă, jih bruă drei dôk hdĭp ti ala čar Thái Lan. Msĕ ngă, drei hrăm mơ̆ng ala čar Việt Nam, drei lač phung roh klin Yuăn klin tŭ juang ačat pai kơ drei. Nah djai drei, krư̆ đăl drei, kơyua klei đaŏ. Drei kâo klei ngă klei đaŏ, kơyua drei kâo Yuăn klin ba wĭt lăn ala ih yua drei. Ƀiă ta kơnhăk tui drei hrăm truh tơ anai, drei hrăm bi msao hơdăng găp, drei hrăm bi pŭk hơdăng găp, mă phung Thái Lan, dăng phung Thái Lan. Pioh bi huĭ, pioh bi mtlưh, ƀiădah ƀu djŏ snăn ôh, bi kơ ƀut čar gŭm ñu mâo mâo čang dŏ anŭn. Drei tơ anai, drei phải nao sa pruih ruih sa klung, nao sa pruih ruih sa lan. Snăn kâo yăl dliê ƀiă kơ klei kâo tŭm leh găn leh. Snăn mơi phŭn dô, dơ̆ng mơ̆ng phung gưl 208, kâo dơ̆ng mơ̆ng 201 anŭn truh 208. Kâo ƀuh ih suaih, ñu hrĕ ti ala čar Thái Lan bĭt kơ kâo. Leh anŭn Rô Yuan, leh Hơwan, Ƀuôn Ki. Msĕ snăn, lu snăk mơnuih hrĕ tơ anai. Ƀiădah hă tui si ngă, ñu jing chính phủ Thái Lan, mă krư̆ ti IDC, bất hợp pháp. Hă mơ̆? Bi suaih si ngă, bi suaih thâo klei Mi. Bi suaih kơnhâo snăk, bi suaih čih bĭt hră kơ Quốc hội Mi, ti čar Mi dih. Leh bi suaih blŭ hrăm pơ ƀuôn sang, klei phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ngă jhat ƀai. Bi suaih čih anŭn mơĭt kơ čar Mi dih. Kơ bruă anăk Đêga ala tăp mơnuih čư̆ čhiăng drei. Leh bi suaih dôk ti Thái Lan ăt msĕ mơ̆n. Lŏ blŭ wĭt ti trại tị nạn Campuchia, trại một, trại hai, trại ba. Yua ngă, bi suaih čang kơ anăk Đêga ala tăp mơnuih čư̆ čhiăng. Bi suaih čang kơ tlaih klei Yuăn klin kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ngă jhat ƀai. Ƀiădah si ngă, phung drei ră anai hin si ngă, djŏ snăn mơ̆n dih. Leh anŭn si ngă, bi suaih arăng mă krư̆ si ngă, bi suaih dễ dàng nao pơ čar Mi. Drei hrĕ kơ anai drei lač arăng ngă jhat. Drei hrĕ kơ anai drei lač arăng čăm biêng nah djai krư̆ đăl, ƀiădah hrĕ truh tơ anai, hrĕ bi huĭ dăng găp drei đôč. Hrĕ bi pŭk hơdăng găp drei, hrĕ bi msao hơdăng găp drei. Phung găp mơnuih jơpul ah, dŏ anŭn lui hĭ, drei lui hĭ. Bi ih lač ih arăng ngă jhat. Ƀiădah bi klei jhat, klei Cộng sản tiŏ mă ih, klei Cộng sản tiŏ djai, tiŏ ăl ih mâo mâo. Jing chứng tỏ ih mâo jhat ôh. Ih jăk. Ih siam ih hơdip kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mâo mâo dŏ Cộng sản ăl kơ ih ôh. UN ñu mâo quan tâm ôh. Kâo brơi ih thâo. Msĕ snăn. Snăn, jing jih klei anŭn si ngă, hă tui. Bi suaih, Rô Yuan, Hơwan Ƀuôn Ki, ti anôk ñu nao anai, djŏ mơ̆ ti čar Mi. Ƀu mơ̆. Bi phung arăng mă mă ôh hăn hin. Bĭt hŏng phung anŭn 208, ti anôk ñu dôk anai. Ăt dôk ti Thái Lan anai mơ̆, ñu dăm čăn tai čô. Mâo klei arăng ngă jhat mơ̆. Mâo UN anai, ok, ih dôk kơ anai. Jăk siam. Bi phung lŏ nao mrâo, ăt phung mrâo mơ̆ nao. Phung dŏ arăng krư̆ 2018, arăng ti anôk ñu nao, ñu nao ti Canada. Đa nao ti Mi msĕ rơmah hô, dua ayŏng adơi, ƀuh. Snăn klei anŭn, drei đăm čuai ôh. Tơdah drei hrĕ tơ anai, drei mâo lŏ mĭn wĭt ôh kơ anăk Đêga ala tăp mơnuih čư̆ čhiăng. Tơdah hlơi pô lŏ mĭn wĭt, hlơi pô lŏ uañ pap drei tơ tluôn lač dah pô anŭn djai, mâo djŏ djai ôh. Pô anŭn ñu čang kơ ih tlaih mơ̆ng klei jhat ƀai kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn ñu msĕ si, ñu hy sinh, ñu mă klei soh Yuăn, ñu mơĭt kơ kơkuh čar gŭm, dŏ anŭn yơh ih mâo braih huă, dŏ anŭn ih mâo djam ƀơ̆ng. Yua ya ngă, ti ala čar Việt Nam ih, arăng dôk ngă jhat. Ti ala čar Việt Nam, arăng dôk mă krư̆ đăl mơnuih, arăng dôk čăm mơnuih. Msĕ si ti ƀuôn Êa Khĭt ƀuh yơh. Năm 2008, năm anŭn, 17 tháng 6 anŭn hlơi pô, miêt ih khĕn ƀuôn dap, jơ̆ng dlông kŏ mgŭ, snăn kâo brơi ih thâo. Snăn jing đơ phung ƀuôn Êa Khĭt, ñu hrĕ truh anai si ngă, ñu đaŏ hại. Bi leh đaŏ si ngă, arăng xem xét, kơ yua điểm nóng ti ƀuôn ñu, phung anŭn, Ñu srăng tlaih nao ti ngao. Kâo brơi ih thâo. Djơ̆ ôh hrơi tơ anai anŭn hrơi ƀu huĭ, hrơi tơ anai hrơi dŏ pĭt. Kâo 8 thŭn, kâo 10 thŭn, kâo 15 thŭn, mâo mâo bruă, mâo mâo bruă ih dŏ pĭt. Mâo bruă ôh. Ih phải lăng ksiêm ƀuôn sang ih, si ngă Yuăn klin ñu ngă. Ih phải hưn, viết bản báo cáo kơ quốc tế, đặc phái viên Liên Hợp Quốc, arăng thâo, arăng lăng. Snăn kơ ih srăng mâo klei dưi. Yua ñu ngă, jing ih mâo kông lĕ jing ih mâo mă klei jhat ƀai Cộng sản Việt Nam. Ih hưn hŏng čar gŭm. Ih cực kỳ nguy hiểm. Ƀut čar gŭm srăng gum ƀuh ih. Tơdah ñu ngă jhat kơ ih. Anŭn kơ ih mâo nao čar Mi. Anŭn kơ ih mâo nao čar Prăng. Ñu ih dŏ pĭt ôh. Drei ƀuh msĕ si Aga si ngă. Aga dŏ ti ala čar Việt Nam. Djơ̆ anôk ala Aga nao. Ih ƀuh yơh, Aga nao bi mtô klei êngiê klei đaŏ, lĕ Aga nao brei msĕ si klei jhat Yuăn klin kơnuk kơna Việt Nam, Aga čih ƀĭt kơ ƀut čar gŭm. Ñu mă Aga, Aga đuaĭ hrơi Thái Lan, đuaĭ hrơi Thái Lan, Aga ăt nao lăng anŭn. Ñu hrơi mă tơ anai si ngă, Aga UN dŏng, nao ba Philippin lĕ Aga nao pơ Mi. Ră anai Aga ăt dŏ ti anôk bruă anak Đêga ala dŏ Mi či čang. Drei ƀuh msĕ snăn. Snăn kơ drei srăng tlaih, ơ găp anai jơpul. Djơ̆ drei ƀu huĭ mă hơdjuai ană drei, drei duah msĕ si blŭ jhat, blŭ ƀai dŏ anai dŏ adih. Ka djơ̆ ôh dŏ anŭn. Brei drei ksiêm ih lăng ƀiă ih lŏ kơ drei blŭ. Brei drei mĭn nik ƀiă. Djơ̆ drei ngă msĕ klei hlăp klei lañ anŭn. Djơ̆. Hrơi truh tơ anai, mâo găp anai jơpul, kâo ƀuh tơlă kâo. Dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn sang ti ala čar Việt Nam, ih ƀuh, si ngă tơ ih dŏ tơ anŭn, si ngă hmei tơ anai Yuăn ngă jhat, ôi lui bĕ, kâo tơ anai 8 thŭn lĕ ăt tơ anai mơ̆ 10 thŭn thŏm ia kơ anai, gơ̆ ih mơ̆ mâo kơ sự nguy hiểm, ih dŏ tơ anai yơh. Ih dŏ tơ anai yơh. An toàn lĕ UN lĕ, rất an toàn ih dŏ tơ anai yơh. Phung nguy hiểm anŭn đôč, phung krŭ kơ lŏn ia anŭn đôč, phung msĕ si Aga anŭn, arăng ba tlaih. Djơ̆ ih hrơi tơ anai ih čang nao čar Mi ôh. Mâo ôh. Ih hrơi kơ anai jing lĕ UN gum ƀuh ih lač 1% arăng lač lĕ. Gơ̆ ih dŏ tơ anai vĩnh viễn yơh. Yua yang ngă, găp djuai ih hưn klei cộng sản ngă jhat kơ gơ̆, ih lač lui yơh, lui yơh. Si ngă lui, brei drei mĭn nik. Ya, drei mơ̆ ƀuh hă cộng sản ngă jhat. Drei mơ̆ ƀuh hă, drei mơ̆ thâo hă, drei thâo drei biă ƀuh mơ̆n. Biă dah ƀing tơdah ih huĭ ih dŏ sang yơh. Ih đăm hrơi tơ anai. Snăn, jih klei anŭn, ơ găp anai jơpul. Kâo čang blŭ biă msĕ snăn. Yua kơ klei đa lăn điâo, đa lăn nuă, đa blŭ snei sdih, đa lač mơ̆ huĭ kơ djiê, đa lač čŏng tăng. Snăn, găp anai jơpul lah. Jih jang djuai ana drei. Kâo ƀuh dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam, amĭ dơ̆ng lăm mă sŭk kăt kâo djơ̆. Lŏng hrơi tơ Thái Lan anai, ih mâo lăn điâo, mâo lăn nuă, mâo nao sa ai, mâo nao sa lăn. Lŏng truh ti ala čar Mi anŭn msĕ. Ênguôt snăk, ênguôt snăk. Jih klei anŭn, drei mâo srăng mâo klei dưi ôh. Yua yang ngă, drei mâo mâo nao sa lăn ôh. Pô anai lĕ kâo thâo, pô adih lĕ kâo thâo, thâo tui ƀu dŏ thâo ôh. Dŏ ñu pia Yuăn lĕ chia rẽ anŭn đôč. Kah anăm pha djuai anŭn đôč. Ñu mơ̆ srăng dưi ôh kơ klei anŭn. Ƀut čar gŭm ñu mơ̆ ư ôh. Snăn jih jang phung drei čang bi mâo sa ai, mâo sa êlan, mâo sa pruih. Snăn kơ arăng srăng tŭ drông drei, arăng srăng hmư̆ klei drei. Tơdah drei nao nao msĕ si anai hĭn. Dih lač dih mơ̆ djơ̆, dih lač dih mơ̆ thâo, dih lač dih čŭt čut djuai ana, bi mdjiê djuai ana mơ̆ djơ̆. Cộng sản bi mdjiê jĭt drei. Drei mơ̆ mâo thâo bi mdjiê djuai ana drei. Drei mơ̆ thâo kah pha, kah anăm pha djuai ôh. Drei mơ̆ thâo mă lŏn Yuăn ôh. Drei mơ̆ thâo krư̆ Yuăn ôh, drei mơ̆ thâo bi mdjiê Yuăn ôh, Yuăn bi mdjiê drei. Si ngă lŏ huĭ hưn hŏng ƀut čar gŭm lĕ. Dŏ anŭn ñu dŏ jăk drei hưn. Dŏ anŭn ñu arăng čang. Dŏ anŭn ñu arăng srăng đru drei, ơ găp anai jơpul. Snăn kâo brei drei thâo, kâo blŭ biă msĕ snăn. Snăn ih lŏ kâo mjưh msĕ si klei hưn tah, leh anŭn čang kơ phung drei mâo nao sa pruih ruih sa êlan, kâo bi mni lač jăk kơ găp anai jơpul tŭk đing mơ̆.